Peue haba ka lheueh beugeudeh awak nyoe na? Bèk keunoe bèk nyan, hai kah lah sidroe. Mana cok nyan jih? Cara mengolah sarang walet daripada Toke Peter Wong, Sang Swing Cheng. Nyang keunyoe lôn buet di Malaya, hai carang tuah. Nyoe teungoh geuolah sarang walet. Sarang walet. Kira mihu nyoe. Ya, nyoe yang belum jadi. 15 miliar yum sekilo. Nyoe 15 miliar yum sekilo. Nyoe lôn adalah teungoh lôn piléh nyoe. Nyoe teungoh lôn piléh bulée nah. Jadi bulée-bulée nyoe neupinah mandum nyoe, ubi-ubi. Ya. Ini bulu ini mesti nak pindahkan, cik. Kalau tak boleh dia, memang boleh tapi lebih tak baguslah bulu. Tahulah bulu macam mana kan? Ini bukan sembarang bulu, cik. Bulu Roma. Ya, inilah walet. Ya. Tambah lagi lauk sikit. Itu nak dimakan ke apa? Salah. Ha? Ini mau bersih itu dia punya bulu mah. Kita tolong sama dia. Kalau ini bulu tala bersih, dia harga boleh turun no. Ya kah? Ini agak-agak ini berapa harganya? Ini target ini 500.000 ringgit mah. 500.000 ringgit. Murah. Ini banyak susah cari balang punya mah. Ini walet punya orang, eh. Walet punya balang. Eh, barang. Inilah macam. Pasal dia lambut sikit mah mau bersih sama dia. Tapi you dapat mana itu job ini macam? Wah culi mah. Wah lo ya. Wah tanda belas sama dia. Wah culi. Lu culi mana? Dibayar. Kalau culi mah tak ada kaya mah. Main macam punya. Itu Cina punya you ambil ah? Wah culi sama Cina punya mah. You siapa? You bukan Cina kah? Hah? Wah Cina mah, tapi Cina lelap. Oh. Cina Aceh punya orang. Ya, lu tak tahu ah. Ha. Ini lambut dia. Tu nampak kah? Ha, ini lambut dia punya mah. Ni kalau Aceh cakap bulu meuri mah. Bulu meuri, eh? Ni bulu walet punya. Tapi dia punya bulu banyak kecil ada, ha? Banyak kecil punya. Ni bulu perindu punya. Ni macam bulu perindu punya. Banyak mahal, ya? Banyak mahal no. Tapi itu bulu boleh jadi obat juga lah. Ya, kau boleh komentar juga nah. Yang baru buah baju. Yang kenyang sarang walet. Bulu kena ada kalau. Dua lah yang ni. Ayan. Ah, jahil. Ya. Ini sarang walet. Ini yang belum jadi. Yang lagi kita pilih lah sementara waktu. Yang ini sudah jadi, Encik. Oh. Ini baik punya balang. Tengok. Dia macam Maggi, ya? Sudah bersih punya. Itu Maggi punya. Macam bihun punya. Ini baru mau bersih lah. Awak kacok. Kubu ka masak karung keudeh, pajoh nyoe bèk leupie mana-mana. Nyan ban hai debu. Nyang keunyoe lembut malai aku. Pilih-pilih nyoe. Kalau ada dawa nyoe. Bèk aja hanya, hanya. Jadi nyoe soe nyang sampéng-sampéng. Nyoe kalau kena apa? Ya, nyoe. Ajudan. Rampok, mati. Enam jahanam. Nambah. Maju di tujuh nyoe kamu dapat ini belum tukang jual ni. Nambah dan cilong kamu kali. Ya, muka. Kalau jelas dah. Yang Pak Zero. Eh, Pak Zero. Nyang putih cucu, nyang yang A. Ha, nyoe cocok, cocok putih yu. Nyoe wartawan. Ya. Nyang ban hai ku walet. Ban ada orang walet. Bèk neupikir droeneuh walet tu. Walet laén. Ya, walet tu dengan bingkah ureueng. Ha, lagèe lôn menikah berusaha ngon walet. Hah? Tapi nyang ka ancô Teungku kiban cara? Ini banyak telur punya, ni bulu banyak sikit-sikit punya. Ini besok kita jemur lagi mah. Tapi nyang kat gula wong mantong nah. Salah. Di patah lé? Lam bro. Lam bro di sana walet. Tak tahu mah. Itu Melayu mah, tak ada tahu ini walet mah. Wah, kalau mau tipu sama dia boleh oh. Tapi wah banyak kasihan tengok dia. Dum nan saja, sagai dum eh? Hah? Laén mantong jeuet lagèe buk nah, lagèe dapé u nah. Nak pucok na jeuet lom. Kuat dia tiang na jeuet lom, ya. Engkau lagi yang jeuet ubat. Nah, langsung kamu ni alami lah. Nyan jeuet isu wom. Ibu. Nyoe barang emas, emas putih. Nyang geukheun emas putih nyang keunyoe. Ha, nyang penting meunyoe aneuk muda kheun nyoe sabe lah. Ha. Nyoe emas putih Teungku. Nyan ban. Nyang keu lagèe nyan cara jih. Ha, jadi lôn peugah ubat nyoe. Lôn peugah ubat tu. Rematik, udek, urat, asam nyan, nah. Keu ié mandum, na inoe Teungku. Nyang puléh. Teurijau, segala macam. Teurijau. Nah. Nyang penting ada nyang berusaha Teungku. Nyang puléh. Apa nyang teulo-teulo jeuet peulancar. Nyang puléh. Ureueng hak jeuet peugah haba. Ureueng misu jeuet peugah haba Teungku. Nyan ban. Ureueng klo langsung jeuet geudeungoe. Ureueng japiek? Ureueng japiek langsung pingsan ke? Pingsan lagèe salon. Ha, aku neujak ju keunoe. Ha, meunyoe ka neujak Malaya, tanyong Teungku Petro. Hana duri, ya. Jadi, pat neuduek droen cit jelaskan lé. Ilôn jak kursus rukon u Amerika. Kan nyang jinoe duek pat? Jinoe. Ha. Jinoe daerah Johor Jaya. Johor Jaya. Johor Jaya daerah da? Daerah Taman Saujana. Taman Saujana, peue nyan? Taman Saujana le. Plentong tu. Plentong. Tanyong ju Teungku Petro. Teungku Petro. Berarti bak na meunasah Aceh nyan, ya? Ha. Inan neuduek. Inan neuduek. Bak lôn jinoe ka lôn buka kilang walét. Kilang. Proses-proses ubat na inoe bak lôn, nah. Keujeuet na sahabat-sahabat geutanyoe sakét-sakét di Aceh. Ha, jai keunoe. Tumpu barang na inoe, ya. Nah, kadang-kadang payah pakai ukèe Teungku. Nah, ukèe, kadang-kadang ukèe na kegunaan jih cit. Ngon ukèe idong nah. Ya, mbak nyang teurimong ukèe, jih teurimong ukèe lagèe tanyoe cit. Ya, mbak Teungku hai. Ya, mbak nyoe bulèe jih. Nah. Bulèe, bulèe. Kena bulèe lah. Ha, nyoe kujeda nyan. Kita nyang meunyoe na bulèe, beuna main. Saya Teungku. Nah, ban ku. Oh, jai. Tak ada. Kenyang hitam lah, banyak bulèe hitam. Bulèe hitam ni ada mi beugli, nah. Pandang-pandangan lah, kah? Mi lagi juga gli, nah. Ya. Manjih becuh-becuh hana peue lah. Lagèe mihun. Aku nyoe mihun tu. Nyoe berdua ada main lagèe mihun. Nyan ada nyang iba ada. Ada, ada, ada. Oh, meunan proses jih. Peugléh ada, ada nyan. Takeubah nunggu ada pulé tapakai. Oh, kan peubloe droen, neupakai. Hai lôn peubloe cit. 13 miliar sekilo. 13 miliar. Pue ringgit, pue Indonesia. Hai di Aceh lôn kalau. Oh, di Aceh. Lôn di Aceh nyang terkaya nyoe siat. Ya, Teungku Peudrowong. Nyang terkaya di Aceh nyoe siat. Ya, nunggu. Bèk ragu-ragu. Kaya, kaya até. Bèk ragu-ragu, nyang di Aceh Peudrowong kaya. Nyang buet-buet jenayah paling besar nyoe. Nyoe buet malu. Jadi meunyoe tacép peue rasa? Nyoe. Nyoe lemak mabök Teungku, peuting. Ngon éh neutem mangat nyoe Teungku. Éh peue, éh krim. Sabe-sabe. Ngon sabu-sabu mangat nyoe. Nah, pula-pula tek ubi tu. Kata je. Tapi lagi agar-agar Teungku. Lagi agak-agak Teungku. Nyoe, nyoe bak taboh ék lagi nyoe nah, ék leceh bacut. Mana hana yum Teungku, tanyoe. Nyoe, bak meunyoe yum 2 miliar, taboh tanyoe 16 miliar yum. Miliar ringgit keu miliar Indonesia ni kali ju. Dah ribèe ringgit. Maka hék that kali. Habéh kalkulator. Nyoe padub kilo nyang ka lheueh di? Berarti nyang ka lheueh neupakai dipat Teungku na meu-100 kilo lah. Atau kureueng lah, leubeh meunan kah? Mana target ju Teungku? 15 miliar kilo. Kali dah Teungku. Kali dah, di na kapé mah han karya ya. Lok ju Facebook Teungku Petro. Yang pertama. Meunyoe na itam-itam bacut-bacut nyang keubanjaran puléh. Hah? Nyang ka lheueh siap mah. Meunyoe dihalalkan lah. Bukan, kan ada ka dihalalkan. Meunyoe barang nyoe barang hana hareuem. Dunia, dunia ite geuh. Lagèe geutanyoe piep bakong nah. Peugah lé Teungku hareuem. Watèe neucok nama lampôh. Ha, neucok mama na aneuk-aneuk na. Keumulian aneuk. Aneuk na ka dudoh bulèe reumbong. Teungku ma bak nyoe. Mamban. Nyang pu ék bah pu ék ié. Nyoe ié ék teumpu kan keunoe. Kaya ni. Ié ék teumpu kan keunoe. Ini beh dulu ya ni. Teumpu kan keunoe. Lagèe boh mantap punya pajoh boh manok nah. Boh kana, sayeuep kana, ina aki kana, ina teumpu kana, ina boh manok. Ulèe kana, ina boh manok. Jadi, pajoh boh manok. Meunyoe Aceh daerah tu. Ilok. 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 Mak cecek lo. Jaga adik lo. Tinggal mak cecek. Tinggal cecek lo ilok. Jaga adik. Jaga aneuk cecek lo. Leuik aja jak. Leuik melipi. Leuik itat nyan, dekat ajak keunan nyan. Kecewa ka. Tinggal mak cecek. Bisa boleh.